Topan zingsang pha hong pia kik, nitak pha hong pia kik, sun hun le zan hun, zan hun misi banga ihmut laitakin ah Topan hong ihmutpih, Topan hong ompih manin ah zingsang khanlawh hun hong khanglosak Topa, sun hun kalsuan zingsang i thawh khit ciangin sun sung i kalsuanna khempeuh zongah Topa mah in ah hong kithuahpih ahih manin mataw, i vahsuk i vahtohnate ah lamkal ah bangmah haksatna, accident na om lo in ah ciamtakin Topa nitak pha hong muaksak kik cih, sun hun zan hun zingvai takvai hong ompih a, tu nitak hun pha khat hong pia kik i Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungdam hang ei mataw tuni. In ah ka lungsim na na kikhelkhel in ah, thum vei zingsang na kikhel in ah, tawpkhakna bang hong ngaihsun ka hiam cih leh, bang bai zong tu kuma ka sawk Lai Siangtho, tu kuma ka bulphuh Topa kammal tungtawn in ah thalakna khat nei dih ni ci-in ah hong khensat kik ing ah, tu teng tawh Topa kammal na gual suksuk ka hih laitak hi in ah, a hun hong cing ta ahih manin ah, ahi bangbang in ah Topa Kha Siangtho makaihna tawh mataw, hun a kipan to suak ni. Diakdiak in ah lungdam hang ei. Zan hun zang teng zong ihmut cim man na hiam aw, zan ta zong sawt vei ciak veve ih ciang a, ahi zongin ah bang bai zong Topa mah mai en a, Topa i thu mah tawh mataw, ihmut mut dingte ngaihsun lo zaw a, zingsang thawh hun ei Topa tawh hun lak hun ei ci a mataw, Pasian mai en a hong tho, zingsang zingthung ah hong tho, Singapore, Malaysia, Kawlgamte kuamah kim zong Topa in thupha hong pia ngiat hen aw. Ai ve guai, ka cihtakin ah ka ngaihsutna Late 46 lunggulh kei in ah tua sung khat vei a ka lungsim khat ah hong om om in ah tua dih khat ah en toto in ket tokto tu sun lam ciang a, koi ciang tawh hong zai to peuhmah e. Zai to peuhmah ciang kei deih dan a tomlak thei om vat sa lo in ah tua teng tawh ngaihsun leuleu in ah, tuma kong cih dan a maw, tu kum i sawlkhak kammal tungtawn in ah, a bang ci dia, tha la khawm ni cih tua a lunggulh hi ngei. In ah kum khat i cih pen Topa mah in ah, kum khat khit kum khat hong kithuahpih tua kum thak a kilut to suak in ah, i kum thak sungah i kalsuan zia dih, a kuamah kim in zong, Zoom khawng pan zong Lai Siangtho sawlna zong, pawlpi pan zong Lai Siangtho i sawlna zong in ah, i bang ci dia, tua dungzui in ah i thangahna tampi tak zong om tekin um in, tetti khan hun khat bang nei leng kia tu kum ka sawk tua hi. Tua dan in ah tua kammal hi ka bulphuh dih ci-in ah mataw hun bang hong to leng zong kuamah kim in tua hong sim tek leu cin thangahna tampi tak om in teh. Hi in ah ken tu kum ka lungsim ah ka lunggulh khat pen bang hiam cih leh masa in ah Korin masa a lian 2 a neu 9. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuaman a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong ngaihsut loh thu pen Pasian amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi ci-in na kigelh hi cih hih kammal tu kum thak ciang a dingin ah ka lunggulh, ci-in ah kei lungsim ah hong suahna dungzui in ah hih lunggulh in ah hih na na bulphuh masa pen ing. Tua khit takteh, pawlpi panin ah Lai Siangtho sawk hong kineih tak ciangin ah Johan masa a lian 5 neu 14. Johan masa a lian 5 neu 14 sawk leuleu in ah, eite in ama deihna tawh kituakin i nget nak leh i nget khempeuh Pasian hong pia ding hi ci-in kimuanna lungsim i nei hi ci-in ah tua na sawk ing. Takteh hih Zoom lai panin ah sawk tek leuleu in ah, hih Zoom pan ah ka sawk leuleu pen bang hiam cih leh Isaiah a lian 41 a neu 10-na. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in, nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi. Ci hi kammal teng thum, bang ci dia, tu kum in ah, ka bulphuh masak kammal teng hi cih masa nong sim kha nuam ing ei. I sim kammalte Topa tate din thupha hong piaksak ta hen. In ah, i thulu ding dan pen, ka muh nai loh ka lametna thuphate, ka muh nai loh ka lametna, ka lamet thuphate, ci maw. Tua thulu khat guang in ah tua tawh bang ci dia, tha la to khawm leng cih lunggulhna nei ngei, kiamna tomno khat nei ni maw le. A nungta tawntung Topa ka Pasian aw, cidam takin a tuni na tate hih ci bangin Zoom lai tawh hun pha khat nong ngahsak kik man lungdam kong ko uh hi. Ko US lama omte sun tawntung na tate vai bang kim ciat ah hong ompih in, cidam takin nitak pha nungta nong muaksak banah, Singapore lamate zongin, Malaysia lamate zong, Kawlgam lamate ahi zongin, aw Topa, mun tuamtuam pana hong lut kuamah kim zong, cidam takin zan hunte Topa in zangsakin tawldam tak le nangma kepna sungah cidam takin zingsang pha tawh khanlawh pha hong pia kik a, hih ci bang hun pha nong ngahsak kik manin a thakin nangma nong cin nong kepna kicing ka san khak man lungdam kong ko uh hi. Tunin kicinna nei lo hi mah leng Topa, leitungah kote in ah nangma kammal le nangma thu bek mah tawh a kinungta kikalsuan ahih manin, aw, kum khat khit kum khat ka nuntakna uh hong gualzawhpih to Topa nangmah ni hi a, tu-in 2025 January khate nong gualzawhpih bek tham lo, tuni February kha ni 8 ni, tuni hih ci bang hun pha khat zong nong ngahsak kik man lungdam kong ko uh hi. Ka kikup dih uh na kammalte Kha Siangtho Pasian hong makaih inla, hihte tungtawn ko mimal nuntakna ah ka kalsuan zia dih uh a thakah Kha Siangtho in lam le kan hong makaih dih. Kicinna nei lo na Tapa muk le kam le lungsim khua ngaihsunate hong ngiat a, a kigen thu khempeuh nangma minthan nading a suah nadingin Kha Siangtho in a hoih penin lam le kan hong makaih a, a za mimal kim zong telsiamnate hong neisak a, tua banah Topa mimal kim kihelna bangkimah Topa ka laite uh zongin, nangman thupha hong piaksak a, ka hunte uh ka zawh siang ding uh nangman hong ompih dih deih in, Jesu min thu khempeuh a theng kong kiap pha pau sian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le. Ai ve guai. Dena kong sim masak pen Korin masa a lian 2 a neu 9 ah, tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuaman a muh ngei lo, a zak ngei lo, piang thei dingin zong a ngaihsut lo thu pen Pasian in amah a it mite ading a bawlkholhsaksa ahi hi ci-in na kigelh hi cih i et takteh, tuni ah ei mimal kim in zong kum thak sungah lut to ta ei ve. A beisa na zong bang phawk hiam, tu kum sung peuhmah in tua dan ka ngah theih nading a hiang upna le lunggulhna tampi tak zong mata a nei om ding hi ve. Tu kum sung tua peuhmah hanciam nei ci ahi zong ngah nopna ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh maw, ngimna tupna a nei mihing pen kitam zaw veve dei ve. Tua dan a ngimna tupna pian mah i neih kei le bel bangci dia i hun pen mawk bei thei tak cianga ngimna tupna zong kinei in tua bang dan ah Topa kammal zong i bulphuh deuh na om. Ahi zong tu-in ah hih kong sim takteh pen kuaman a muh ngei lo, a zak ngei lo, piang thei ding zong a ngaihsut loh thu pen Pasian amah a it mite ading a bawlkholhsaksa hi ci-in na kigelh hi cih mah bangin, tuni-in nang ahi zong kei ahi zongin hih 2025 Topa in kum thak hong lutsak a, hih kum sungah i theih nai loh, i san ding thupha pen bang hi ding hiam ci-in tuni-in en mu nai lo hi ve, thei nai lo hi ve. Ahi hang tua dinga mata Topa amah Pasian it a, Pasian muanga, Pasian kiangah mata nisimin ah thu ngen a ki-ap a i om takteh Topa kiangah lametna a kinei hi gige den ahi ve. Maw, tua ahih tak cianga tuni-in i muhkholh bangmah om nai lo. Ahih tak ciang hih kum nangawn mata Pasian hehpihna tawh January kha, February tu ni 8 ni dong Topa in hong kithuahpih in ah, tuni ciang nong gualzawhna hong pia Topa. Ahi hang hih kum kipat ci ni khat ni nangawn in nuntakna a bei mi tampi tak om a, mata hih February kha a lut nawn lo leitungah mi tampi tak mata om a, eite Topa in hong lut tohpih lai. Tuni ciang hih ci bangah i tun toh theihna zong bang hang hiam ci-in ngaihsun le hang, ei pen lampai khawng siam phadiak, mawtaw tawh vahna mawtaw hawl khawng siam phadiak, cycle tawh tuanna cycle tuan khawng siam phadiak ahi zongin, a tuamtuam ei kivakna le ei siam phatdiakna hang tawh eite a hong nawngkaisak theih ding haksatna tuamtuam khempeuh pan kidal thei diamdiam a, eite tua pana a kigualzo toto cih bang na hi het lo in, Pasian i kepna tawh tuni February ni 8 ni ciang dong a gualzo hi hang ci a masa na mah tawh Topa tungah i gualzawhna lungdam ko masa nuam hi hang. Tua mah bang tuni a kipan mailam i maban khempeuh ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat i gualzawh toh theih nadingin zong ei hanciam zawh thu ei pilna tawh bangmah hi thei lo. Tua ahih tak ciang ni khat sung nangawn en i hun bangci kalsuan ding cih nangawn a kimukhol thei lo hi mawk ahih takteh Topa makaihna kisam hi. Tua ahih manin ah i mailam kalsuan zia ding kimukhol nai lo. Tun ko zing ciang nipi ni, tuzan hun bangci ciang bangmah kimukhol lo. Tua mah bangin nisuahna lama, nitumna lama omten zong mata, tu sun hun sung Bang ci ding, nitak lam bang piang ding ci a zong bangmah kigen khol thei lo. Ahi zong na tuni na eite in hong lamlak ding Pasian kisam hiam mata. Tua hi tak ciang Isaiah 42 neu 16na bang ci, amau theih loh lampi ah mittawte ka paipih ding a, amau theih ngei loh sul zuihpi in ka kha ding hi. Amau mai-ah khuamial pen khuavak suaksakin, a phokna munte a tamin ka bawl ding hi. Hihte pen keima hih ding nate hi a, tuate sem loin ka nusia kei ding hi. Hih kammal Topa tano mimal kim ading a then thupha hong piaksak ta hen. Mata, en bangmah mu khol lo, thei khol lo. Nisimin i pai ngeina mun hi i ci hang, leitungah mihingte i tuahsiatna le haksatna thuakna i cihte pen a ngeingei a telsa mun teng mah ah mate, thusia lasia a piangna na hi ahi ve. Tua ahih manin Topa in ah eite i theih, amau theih loh lampi ah mittawte ka paipih ding a cih takteh, i leitung Pasian hehpihna tawh i leitung mitte vakin tua tawh kalsuan in i om hang, en i muh ban, hih leitung mit i muh ban khat ciang pen a kantat khat om ahi ve mata. Inn sungah om leng inn pua teng, tu laitak a mi omte bangin inn pua teng khawngah bang kua teng mi om cih khawng bangmah mu khol thei lo. Tua mah bang ei inn sungah om tengin inn pua om teng bangci tu laitak inn kimah cih khawng bangmah i theih khol om lo, mu lo. I mit in ah i sualte, i kawmte gamlapi pai le ta mu thei lo mata. Tua hi tak ciangah i muhna pen toi lua mahmah mawk ahih ciangah Topa man hong kithuahpih den kul ahi ve. Amaute theih loh lampi ah mittawte ka paipih ding a, amau theih ngei loh sul zuihpi in ka kha ding hi. Nde i theih ngei nai loh, i kalsuan ngei nai loh munte ah pai takteh Topa man hong khak kul. I theih ngei nai loh sul zuihpi in ka kha ding hi ci hang, thei ngei kisa in ah nisimin i nasepna pongman mata, i company tawh, i inn le company kikal ahi zong, i inn le sang kikal ahi zongin, zum kikal ahi zongin, i kalsuanna khempeuh i theih theih ngeisa lampi hi napi in a kikal ah bang piang thei, bang thu om thei cih pen en mu khol lo, thei khol lo mawk ve. I theih kholhna pen toi mahmah e maw. Tua hi tak ciang tua bang dan a mu khol lo, thei khol lo i tak ciangah Topa kiangah i vai i ap takteh Topa in ah bang ci mate, amau mai-ah khuamial pen khuavak suaksak in ci mate. A phokna munte tamin ka bawlsak ding hi ci mate. I mai-ah i kalsuanna nisimin ah i muh theih lohna tampi hong om thei ding na khempeuh pen Topa in hong hepsak, Topa in tua khempeuh hong siansuahsak in ei nuam taka mabang tak kipai thei viauviau ahi ve. Mate, nidang in ah ei khualam khua bang kigen thei pen hiam cih leh, zingsang khawng zingtung lula vak cihte pawlpawl khat lamkawi ah ciam tuak hi cih dan mate, tua pen dawi, lamkawi khua ah dawite, dawi tuak in ah cih khawng. Tua a tu hun hun khawng teng om thei veve dan ei mate. Hi in ah tua bang dan a dawi tuak in ah, bang ci dia, in ah tun takteh cina in ah si ziau cih khawng. Hi in en i mit tawh i muh theih loh dawi i cih pen lamkal ah, huih laka mate, huih lak hi leitung a ukpa hi a cih mah banga tua lakah na semsem pa hi in ah, ei pen Pasian in hong kepkep mana i mai-ah i mit tawh, i cilsa mit tawh i muh theih lohna tampi tak hong buai nawngkaisak thei tampi tak om khempeuh pen Topa in hong hepsak, Topa in tua khempeuh nana siansuah den ahih cianga, nana hepsak den ahih cianga ei pen nuam taka nisim kalsuan ngiatngiat a tuni ciang a kiom thei hi. Tua ahih man tuni a kipan mailam hun khempeuh i kalsuan nadingte zongah Topa mah in tua bang dana nisima i a dinga i vai khempeuh mate hong kithuahpih a, i mai-ah a zing dingte hong vaksak a, a phok a haksa a ciantan dawlan teng ding pen amah in hong chomawsak a mate, tua bang dana Topa in hong ompih toto dinga a gualzo toto i hih ding pen tuni in tukum sung i kalsuanpihna Topa mah i lamlahna makaihna mittaw bangin amah in eite hong kalsuanpih a, i theih ngei nai loh, i pai ngei nai loh te hong sulzuih a, amah in i mai-ah khuamialte khuavak hong suaksak a, a phokna munte tamin hong bawlsakin mate, tua teng sepsak loin ka nusia kei ding cih mah bangin tuni ciang nusia lo Topa in tu le mailam in hong nusia ding Topa kiang a thakah i ki-ap ding pen thupi ding hi cih mate, tua gen nuam hi hang. A nihna, tukum sunga dinga i sah ning thupha i cihte pen en mukhol thei khol lo. Tua ciang Jeremiah lian 29 tang 11 ah bang ci, bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi lo, na phattuam nading uh geelna ka neih ta kei bekin ka thei ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in en pen i hamphat nading thupha ahi zong bangmah i muh kholh theih om het lo ahi ve. Ahi hang Topa in a sia geel lo, a hoih pen geel in tua a geelsa thuphate nangawn pen En tuni-in ah mukhol theikhol nai lo hi ve. Topan pen na na theikhol gige hi cih tuni-in ah i lametna Topan ah, hia ding hih kum sungah ka hamphat nading, ka lawhcin nading, ka thupha san nading thupha pen Topan muhkholh sepkholhsa khat nei gige hi ci-a upna lametna tak tawh Topa kiangah mata i neih ding. Topan zong hong gelsak khin hi cih pen i tel giugiau ding pen thupi ding. Maw, tua hi takte Topan theikhol, en i theikhol bang Topan theikhol. I ngim i tupna, i ngaihsutna sangin ah a hoih zaw, a thupi zaw a hong gelsak ding Topa hi cih pen mata thei gige, lamen gige ding hiang cih tua zong mata Topan hong gelsak khin zo hi cih pen i tel kul. Tua leh tua bangin ah i gualzawh theih nading, tua bang danin ah i lametnate i ngah theih nadingin tuni-in ah en bang nei i hiam? Na lawhcin nading, na lunggulhnate na lawhcin na picin nadingin nang bang nei na hiam ci-in hong kidong hi leh bang hi dong. Sum bangzah nei na hiam, ahi zongin na neih bang hi mawk hiam? Bang tawh tua bang danin ah Pasian in hong gelsak thuphate mata bang tawh bang ci-a na ngah thei ding na hiam ci-in ah hong kidong ding leh bang tawh i phi tam? Bang nei na hiam? Bang hiam na neih ci-in ah hong kidong hi leh, hucin bang nei na hiam ci-in ah hong kidong leh, Kei maw pu nong dot. Hong gen kik my question. Mailamah lametna tampi tak nei hi ve maw? Pasian i a ding hong gelsak thu. Note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading lo, note phattuam nading gelna ka neihte kei bekin ka thei hi, Topan ci hi ve maw? Kum simin ni simin ah mihingte in i hamphatna le i lawhcinna, i thupha tampi tak Topan hong pia toto ahi ve. Tua le tua thuphate i ngah theih nadingin nang bang nei, bang nang kiang bang om a hiam, bang nei na hiam? Tuate i ngah theih nading ah, Pasian kiangah ban le lungsim takpi tawh ki-ap ding. Amen. Ahi ve. Kala lian 3 neu 24-na, Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih man ama tung bek ah lametna ka nei hi. Topa lo ngal cih khit takteh Topa a nei kik gige ahi ve. Amen. Topa lo ngal neih dang nei keng cih teh Topa nei, Topa um maw? Ama tungah lametna ka nei hi. Topa nei, Topa tungah lametna. Thu nih bang a nei suak hi maw? Amen. Tua ahih tak ciangah i mailamah i lunggulhna khat peuhpeuh i ngah theih nading a masa in kei tungah bang pilnate hi masa kei. Bang sum bangzah nei na hiam ci hi masa kei. Bang hiam na hih theihna ci hi masa kei. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih man ama tung bek ah lametna ka nei hi ci-in Topa i neih vinven dia Topa tawh mata i om khop a ama tungah lametna i neih gige ding pen thupi ding hi cih mata tuni-in ah a gen nuam hi ing ei. Tua ahih takteh ka neih pen Topa nang hi ci ei. Takteh nang tung pan ka lametna hi cih pen hong hi phot ahi ve. Maw. Tua hi leh lametna nei i cih takteh i up i lamet pa pen tua bang dana lametna nei i cihna ah pen bang kisam hiam cih leh i lamet pa khat peuhpeuh i lungkimna i ngah theih nading in a bang kisam dei ta le. Mi khat tua lamen giugiau. Gentehna mi khat tua lamen i lamet pa in a i lungkimsak theih nading bang hong kisam ding hiam cih leh amah i up ngam kul a, i muan ngam kul ahi ve. I lamet pa tungah. Maw, tua mah bangin ah Pasian tungah lamen, Pasian muang i hih manin ah Pasian i sep theihna i muan kul mata dina cih mah bangin ah Hebru lian 11 neu 6-na, upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian om takpi ahihna thu le amah zongte Pasian thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi ci mawk hi maw. Pasian om, na khempeuh piangsak pa, kei zong piangsak pa. Topa Pasian nang a ding na khempeuh piang thei ci-a um ngeu ding. Muang ding, mata. Tua ahih tak ciang muanna tawh amah zuan ding. Mata, tua hi leh ama kiangah mata, a lam, i lametna bangin amah Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian om takpi ahihna thu le amah zongte Pasian thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi ci mata. Tua hi na tuni in ah i gupkhiatna ngahna i cih zong tua mah mata. Pasian in ah mihingte hong bawl hong piangsak pa hi. Mihingte mawh in khial in Pasian maipha i ngah nading kisia in, Pasian maipha i ngah zawh nading mihing lampang pan a hih theih zawh loh takteh, Pasian in a bawlsa tate hong it a, Tapa Jesu Khrist leitung hong paisak a, tua Jesu Khrist i upna tungtawn Pasian hehpihna tawh Pasian maipha mu kik in vangam tung thei kik in Topa'n lampi a honsak na na hi mata. Tua ahih manin tua i upna tungzui in Pasian maipha a kingah na na hi. Vantung tun nading Pasian sepsa, Jesu Khrist sepsate upna tawh mata i sanna dungzui in Pasian lungkimna kingah a, vantung gualzawhna, vantung nuntak nading i ngah mah bangin leitung mahmah zongah i lametna thupha, leitung thupha nate khempeuh zong tua Topa mah i muan kul ding a, tua Topa tung mah i lamet pen a kul ding hi cih pen mata i mu thei maw. Tua ahih manin tua bang Pasian umin muang khin i le bang, en bang ci leuleu ding. Ama Topa bang a hian. Ama deih bang gamta ding. Topa um ong muang ngei ci a lametnate koih khit takteh ama tungah i vai teng i ap kul pai a sem ni a mata. Topa muang khin, i lunggulhna bang Topa kiangah ap kul ahi ve. Tua hi tak ciangah Topa tungah vai teng ap in amah muang aman hong sem ni ci mah bang. I up i muanpa Pasian tungah i vai khempeuh i ki-ap kul. Mata i vantung gam tun nadingin upna tawh gupna, upna tungah Pasian hehpihna tawh gupkhiatna i ngah khit takteh i nisim nuntakna i mailam van ding mahmah Topa kiang ki-ap den. Hih mah bang leitung thupha i lametnate, thupha khat peuhpeuh i lametnate zong Topa kiang pan hong pai ding ci-a i up i muan khit takteh Topa tawh i vai teng i ap kul hi ta. Mi khat peuhpeuh tawh vai khat peuhpeuh i ap khit takteh bang ci dia, muang a amah hong sepsak hun i ngak ding na kul ahi ve. Tua mah bang Topa tungah i vai teng i ap kul cih pen Late 37 tang 5-na mata Topa tungah vai teng ap in amah muang in aman hong sem ding. Topa in hong sem toto ding na na hi. Tua khit takteh i ap khit takteh ei lampang pan a bang ci, muang taktak a i ap kul ahi ve. Paunak lian 3 a neu 6, 7-na sung, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang ken. Neihna khempeuh ah amah phawk in, tua hi leh amah in lampi man hong lak ding hi ci leuleu mata. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang ken. Topa pen i lungsim khempeuh ah muang ding. Ei theihna tua ci dan ci le ci a, i lungsim ei ngaihsutna dan tawh hi lo ding. Topa i ap khit takteh Topa in ama geelna, ama deihna banga Topa in hong sem toto a, tua dungzui a lamdang a mata Topa sepna dungzui a gualzo lawhcing tate i ding pen thupi ding. In tua banga in Topa kiang vai teng ap to, lungsim neih zah tawh ap to a i om khit takteh lametna tawh a ki-om linlen hi ta maw, ei pen kilamen. In tua lametna zong pen bang ci dia, kiam thei mihingte lametna. Ahi zongin tuni a eite na vantung gam nuntak, vantung gam pai nading i lametna i upna pen a kiam ngei lo ding. A mate i om mah bangin leitung thu ah zong i lametna le i lunggulhna khat peuhpeuh zong i lametna ei lampang pana kiamsak lo ding. Tua ahih cianga lametna i neih theihna pen zong ei tha hi lo lai. Roma lian 15 a neu 13 ah Kha Siangtho huhnate note lametna a khan semsem theih nadingin lametna a hong pia thei Pasian amah na upna uh hangin lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak ta hen ci mawk hi. Maw, Kha Siangtho huhna tawh note lametna a khan semsem theih nadingin lametna a hong pia thei Pasian amah na upna uh hangin lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak ta hen ci hi na. I lametna pen zong Topa Kha Siangtho huhna hang mah tawh lametna a nei. Mate, Jesu Khazih i up i muan theih nang Kha Siangtho huhna, Kha Siangtho lamlahna mah tawh um thei, muang thei, khamuanna ngah. Tua mah bang leitung vaina khat peuhpeuh zong i nuntak nading, mailam i tu kum sung i kalsuan nading khempeuhte zongah Topa na hih kum sungah a lamdang thupha gualzawhna hong pia ding cih upna lametna nei. Tua i lametna pen bel kiamsak ngei lo ding. Topa kiangah lamen den ding. Maw, ei ni lametna i khiap le bel Pasian hih theihna pen a kiam hi lo hi na. Ei lampang pana i upna i muanna ong kiam hi tua mawk dei cianga i upna ong kiam mawk le bel ei a dia i lametna pen bang ci dia a mawkna hong suak thei ding ve. Tua ahih manin ah i lametnate tuni ciang lametna i neih mah bangin ah Kha Siangtho huhna tawh lametna khan semsem theih nadingin lametna a hong pia thei Pasian in amah na upna uh hangin lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak hen cih mah bangin Topa i Kha Siangtho huhna tawh upna lametna sungah a khang semsem tate i suah ding thupi ahi ve. Mataw, Korintu sungah bang ci, kote pumpi in damdam in siat lam a manawh hi mah ta se leh, ka sung uah, ka sung lam mi in ah mate nisimin thak suak semsem i cih mah banga, leitung pumpi le leitung nate pen siat lam le bang ci a lamet bei na lam ah a kalsuan thei na tampi tak om hi mah ta se leh, eite, ei thu um mite pen i upna lah khangsak semsem ding, i lametna khangsak semsem ding, nisim Topa sungah tha la semsem ah i um ding pen Pasian i deih hi cih pen tuni a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tukum dia i gen mah bang tukum sung tawntung i gualzawh i kalsuan theih nadingin ah, lam khat khit lam khat, ni khat khit ni khat i lawhcin theih nadingin Topa lamlahna, Topa makaihna kisam. Mate, Topa mah in ah hong kithuahpih kul ding, i mai-ah khuazing khuavak hong buai hong nawngkaisak thei, muh theih muh mawh kha ning kha gilo sep theihna khempeuh pen Topa mah in nisim in hong siansuahsak a, tua sungah ei in ama nung, ama i siansuahsa munte eite kalsuan a tua dungzui a, a gualzo a lawhcing tate i hih ding pen thupi ding. Tua hi ciang Topa bek mah tungah eite mailam lametna pen Topa kiang bek mah hi a, Topa bek mah in ah i lametna khempeuh hong picingsak thei Topa hi a, eite lampang pan ah ei i neihna le ei i hanciam zawh thu tawh hi loin Topa i hong hehpihna le Topa i upna hang Topa in hong sepsak ding upna lametna i neih toh ding tua na na hi. Tua ahih manin ah eite in i thungetnate ah, mate dina Johan masa lian 5 neu 14 na, eite in ama deihna tawh kituakin i nget nak le i nget khempeuh Pasian hong pia ding hi ci-in kimuanna lungsim i na hi ci-in, kimuang muan ngamna lungsim, i thungetnate Topa in za hi, Topa in hih ka thungetna khempeuh hong pia ding hi ci-a muan ngamna lungsim tawh thu ngen a, tua tawh mate i kiap toh den ding na na hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, i lametna khempeuh Topa kiang pan hi ding, Topa muang ding, Topa tungah i vai ap ding, Topa tungah lamen ding, i lametna peuhmah ei lam pan kiamsak ngei lo ding. Aw, i lunggulhna le i deihna pen Topa adinga piang thei lo om lo zaw in, ei lampang pana en i upna i khiap le Topa in a sep ding pen sem thei lo ei maw. Topa Jesu pen Nazareth khua a bang cia, ama pianna khua va pai in ah, kuaman na na sang lo ahih tak ciang amah tua lai mah na lamdang bawl lo hi ci mawk hi. Bang hang hiam cih leh um lo ahih tak ciangah i up kei leh Topa na sem thei lo. I up le i upna dungzui in na a sem Topa na na hi. Tua ahih man tuni in ah, i nuntakna ah Topa muanna tak tawh lunggulh a i nget thute Topa in za hi ci-a, mate ka nget khempeuh Topa in za hi, Topa in hong pia ding hi ci-a upna muan ngamna i neih himhim ding pen thupi ding hi cih gen hi a. Tua mah bangin tuni in ah i mailam kalsuan nading khempeuh ah Topa in hong ompih den Pasian, nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih man lungkia kei in. Nang hong thakhauhsak in ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi ci mate. Hong honkhia ding, hong huh ding i Pasian hi in ah, tua sungah en i lametna kiptak a, mate Topa sungah kiptak khotak a i om den pen thupi ding hi cih tuni in ah, tua teng bilbial tawh tha la to suak ni. I deihna bulpi pen in ah i muh nai loh i lamet thuphate cih pen i ngah nading in ah, tuate Topa tungah um ding, lamen ding. Tua hih kum sung i kalsuan zawh nading in ah Topa man hong makaih a, i maban ah hong buai hong nawngkaisak thei khempeuh Topa in na hepsak a, tua dungah eite in gualzo tak a Topa i lampi hong sesna sungah eite kalsuan ding. Topa bek mah in ah ei a ding i hamphat nading na khempeuh Topa in thei, Topa in nei. Tua ahih takteh i lametna khempeuh Topa tung, Topa bek mah nei, Topa tung bek mah lamen himhim ding. Tua ahih ciang Topa mah muang ding. Topa i upna dungzui in ah Topa lungkimna ngah a, tua Topa lungkimna i ngahna dungzui in mate, vantung gam a ding in ah khamuanna i neih banah leitung mahmah Topa thupha hong pia ding. Tua ahih man Topa tungah i vai teng ap ding, ei ngaihsutna, ei theihna suang lo ding. Hi in i lametna pen kiamsak ngei lo ding, Kha Siangtho huhna tawh i lametnate a khan semsem theih ding, lametna hong pia thei Pasian kiangah amah i upna hangin ah mate lungdam takin ah mate, Topa in ah eite nop taka hong omsak theih nading Topa kiang thu ngen a Kha Siangtho huhna tawh mate tha la tawntung ding hi hang cih tuni in ah a gen nuam hi hang ei guai. Tua teng tawh i thugen a khupi phot ni. Bang bai zong i lametna khempeuh Topa kiang hi. Topa in ah i muh nai loh Kuaman a muh ngei lo, a zak ngei lo, piang thei ding zong a ngaihsun lo thu pen Pasian amah a it mite a ding a bawlkholhsaksa ahi cih mah bangin tuni in ah a beisa kumah Topa hi ciang ompih bang tu kumah mailamah i muh nai lo, i zak nai lo, piang thei ding i ngaihsut lo thu hi mah ta se leh Pasian itin, Pasian muangin, Pasian kiangah lametna nei-a i om nak leh Topan a hunhunin a tate a dingin a hoih pen aman hong gelsakna hong ngahsak ding, hong gualzawhpih ding hi cih. Tua teng tu tawh Topa kammal i gen a khupsuak nei le i gen thute Topan thupha piaksak hen la, i gen khialh, pau khialh omte Topan mukmana hong pia ta hen aw le. Lungdam ei, chairman te tu hun a piak nei le.